Biz Türk milleti biraz altının sıcağını seviyoruz. Yani böyle fiziki altını saklamayı seviyoruz. Tabii kültürellerin şöyle, bizim insanlarımız takı takmayı seviyor. Kadınlarımız, erkeklerimiz de dahil takı kullanıyoruz. Altın olarak çok kullanıyoruz. Türkiye'de dediğim gibi takı amaçlı da ama genelde yastık altı dediğimiz yani tasarruf amaçlı daha çok kullanılıyor. Şu anda paradan sonra en fazla kullanılan bence materyal, maden, altın diyeceğim. Türkiye'de bizim yastık altı diye tabir ettiğimiz tasarruf amaçlı takı olmayan ürünlerimiz vardır. Bir de takı olarak kullandıklarımız vardır. Ama genel ağırlığımız, genelde elimizde bulundurulan tasarruf amaçlı olandır. Yani yastık altı tabir ettiğimiz altınlardır.